Antoninho Gomes Santana, koñesidu ho naran revolusionáriu Nino Konis Santana, moris iha povoasaun Veru, suku Tutuala, iha loron 12 fulan Janeiru, tinan 1957. Terseiru fillu husi aman J. Makar Matebian no inan Pokotana. Iha 1963, saudozu kamarada Nino Konis Santana hahú estuda iha Eskola Munisipál, Eskola Primária Tutuala. Iha 1968, saudozu kamarada Nino Konis Santana muda eskola ba fali eskola iha São João Bosco Fuiloro, até kontinua estudu iha segunda klase to'o remata kuarta klase iha 1971. Iha 1971 to'o 1973, saudozu kamarada Nino Konis Santana estuda iha primeiru siklu iha Eskola Katólika Baucau. Iha 1973 to'o 1975, saudozu kamarada Nino Konis Santana estuda iha Canto Resende, kursu profesór do postu eskolár. Iha 1975, saudozu kamarada Nino Konis Santana sai nu'udar delegadu UNETIM iha Eskola Canto Resende no hahú partisipa ativa iha polítika. Iha 1975 to'o 1977, nu'udar membru OPJT, sai nu'udar delegadu, hodi dirije ensinu iha Tutuala, maibé la konsege. Nune'e, saudozu kamarada Nino Konis Santana kontinua fali kampaña alfabetizasaun iha Tutuala, aleinde asume mós kargu nu'udar responsavel OPJT iha 1979, no hetan kapturasaun husi timoroan armadu ne'ebé servisu militár Indonézia. Maibé, saudozu kamarada Nino Konis Santana konsege halai fila fali ba ai-laran ho suporta husi timoroan armadu balun ne'ebé servisu ho militár Indonézia. Iha 1977 to'o 1979, saudozu kamarada Nino Konis Santana asume kargu nu'udar delegadu komisariadu iha setór Ponta Leste. Iha 1979 to'o 1980, saudozu kamarada Nino Konis Santana sai nu'udar asistente polítiku iha rejiaun Talismã. Iha 1981 to'o 1983, iha Konferénsia Kuadrus Rezisténsia nian, saudozu kamarada Nino Konis Santana sai delegadu ba Partidu Marxista-Leninista Fretilin, ne'ebé destakadu iha Terseira Kompañia Brigada Vermelha. Iha 1983 to'o 1991, saudozu kamarada Nino Konis Santana asume kargu nu'udar komisáriu polítiku iha Rejiaun Militár Sentrál Nakroma, hafoin kuadrus rezisténsia mate barak iha 7 de setembro 1981, nu'udar konsekuénsia husi operasaun militár Indonézia hanaran Serku Anikilamento, ne'ebé koñesidu ho naran Operasi Kikis. Iha 1991 to'o 1993, saudozu kamarada Nino Konis Santana asume kargu nu'udar komisáriu polítiku militár no sai nu'udar vise-sekretáriu Komisaun Diretiva da Fretilin, CDF, hamutuk ho vise-sekretáriu CDF, Mau Hudu Rankadalak, ne'ebé hetan kapturasaun iha 23 de janeiro 1992, ho kamarada José Manuel Fernandes Nakfila, atuál sekretáriu-jerál adjuntu Fretilin. Vise-sekretáriu Komisaun Diretiva Fretilin seluk mak atuál prezidente Fretilin, kamarada Lú-Olo, uluk nu'udar koordenadór ba Konsellu Prezidensiál Fretilin nian, tuir desizaun Konferénsia Nasionál Estraordinária Sydney, hala'o husi loron 15 to'o 20 agostu 1998. Ne'ebé substitui hikas fali saudozu kamarada Nino Konis Santana nu'udar sekretáriu Komisaun Diretiva Fretilin, wainhira saudozu Nino Konis Santana mate iha Manatuto, Ermera. Hafoin kapturasaun Komandante Supremu ba Luta Libertasaun Nasionál, Kay Rala Xanana Gusmão, atuál Primeiru-Ministru RDTL, iha tinan 1992, no Mahunu Bulerek Karatayana iha 1993, saudozu kamarada Nino Konis Santana sai nu'udar xefe Konsellu Polítiku Militár, órgaun ne'ebé mak komanda luta, parte husi Estado Maior das FALINTIL, no sai mós nu'udar Sekretáriu Komisaun Diretiva FRETILIN, kargu ne'ebé Mahunu Bulerek Karatayana asume molok despartidarizasaun FALINTIL husi FRETILIN iha tinan 1987. Hafoin inimigu kaptura Komandante Mahunu Bulerek Karatayana, saudozu kamarada Nino Konis Santana asume kargu nu'udar Sekretáriu Konsellu Ezekutivu da Luta Frente Armada, CLL/FA. Hafoin keri laran Sabalai lakon, saudozu kamarada Nino Konis Santana asume mós kargu nu'udar Sekretáriu Komisaun Ezekutivu da Luta Frente Klandestina. Tuir mahon rezolusaun númeru 4 Aitana iha tinan 1990, to'o nia mate iha Martutu, Ermera, iha loron 11 fulan Marsu tinan 1998. Saudozu kamarada Nino Konis Santana, além de asume kargu nu'udar komandante das FALINTIL no líder másimu FRETILIN nian, saudozu mós hanesan ema estadista, pasifikadór, diplomata, rekonsiliadór i no tolerante. Viva FALINTIL! Viva memória Nino Konis Santana! Viva República Democrática de Timor-Leste! Viva povu Maubere! Viva Frente Revolucionária de Timor-Leste Independente! Obrigada.